In the other file system level, they know package, message, service, code in it, the John you take video thing about it. File system level, message service be communication level, male, message go down topic, service John, Lila view. Kuro, the general community server, the Lila Jaya. Parmeter server suraro the gero static chalatigo save me set low man lolo yama. People beyond Lulu Yare, Davime, Kanakana beyond Siamlu, Umasaudio Mota Lilo Nalon Sadvishida or no camera, the low nalo alumio, Adia Kanakana beyond Siamlu, or dynamically beyond Siamlu, static chalati, Temu, Parameter Savago. Pandita Jim Chipare Tuma high performance Meshibao a child at Miayu, a chain of the Bini, publisher, second at Mia Pony water, T South Haramuro, Mahobao, Time, Tuma, don't win a checkaro, the camera, motor, the transform a child lady, alumu harigo, configuration fine in a Taimiro, Parameter Savao, Tentavu. Video, shell video, don't you know what Umatima swing, camera mazoin, left camera, right camera, shime, Tazoin, Pena, Queta video, camera, exposure, certificate, chalatigo, Talo Yavare, no? Name garo, left camera, exposure, one swing, Tazoin, keyne, volume, sorry, keyne, volume, Dilomu, Talo Yavare. Name got left camera, video to Temama. Exposure one to left camera, right camera, so value name to exposure so key. Tagara to Simatone data type easily lajiba. That's why motor BNDU set lobo to general P I T certificate general key P key I key T to a sign tamburi tamapilo yawi. Get us in gain or so your gains or in dictionary list of Pobia Yavare. Daro common line parameter set low Yavare. Common line run low yare, ROS1, Pido, private parameter appear, general table Yavare. ROS1, ROS find on tutorial, talk as with parameter general elu table Yavare. Tagaro launch find any video, ROS parameter nine, a tone people shivare. ROS parameter go, did I tone yadalu, ROS param no touch temale, tebi, zilo yavaren, elu no touch touching, taga private name chedwavaren. ROS parameter gale, the chado no dilube, naming senicale, do yaru sense dilu, tamatalo yavaren. Launch find Yiniale, Madindilu, Janodima, a champion map, Piat Havare, ROS params were test lady. Now the Kuga, ROS parameter go, runtime, General low lumen, set lumen, Elu lobu dago, General YMLU core, Shamegule, Tonu Yavare. Tamasu Kiri Pame, Tamburi Pabame. TMF fine go, parameter server go, Timbilo Yadalu, Tamlo video, Pianso Chalule Yavare. Parameter server, Chella Alum Palamava, Tamu, Tamlo Ladusino. Tagaro, command line neighbor. ROS param, set, get, ROS param surya tuba. No? Delete lolo yare, list lolo yare. Key teme, value teme. That's why general lochina lolo yawavi. ROS parent logo le general a don't you care biwavi. ROS parent log so video general seed hare yame fango parameter savago low timbi lilo yavare. Arrow cat ne set nega the parameter the kujensi teme low net dam garo fine like teme chamabo no. Client library ROS CPP ne yine ROS file to ne yile yare. Chaya yilu yavare.
ဒါဆိုရင်data bot နမူနာပေါ့နော် data bot နမူနာကို run လိုက်လို့ရှိရင် parameter တွေထွက်လာအောင်မယ်ခု keyboard run နဲ့ပြီးရင် parameter list ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် background ကို bgr ဆိုပြီး parameter တွေပြောင်းလို့ရတာကိုတွေ့ပါလိမ့်မယ်ဒီ background တန်ဖိုးကိုပြောင်းဖို့အတွက်ပေါ့ command က ROS param get နဲ့ set ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ ROS param list လုပ်ကြည့်အောင် background b background g background r သုံးမျိုးတွေ့တယ်ကျွန်တော်တို့ set မလုပ်ခင် parameter server တန်ဖိုးအရင်ယူကြည့်အောင် ROS param get ပေါ့ get ပြီးတော့ background b ပေါ့ bg ဆို blue green or blue ကိုယူကြည့်အောင်255 blue တန်ဖိုးသည်255ဖြစ်ပါတယ် set လုပ်တဲ့အခါကျရင်เนาะ ROS param set background b ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တန်ဖိုးကိုထည့်ပေးလို့ရပါတယ်10ဆိုပြီးတော့ထည့်ပေးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ dictionary လို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့က string အနေနဲ့ပဲထည့်ပေးရမယ်ဒါလေးတော့ give စိုက်ပါပြီးမှ ROS param ကို get ပြန်လုပ်ကြည့်ရင်10ဆိုတဲ့တန်ဖိုးကိုပြောင်းလဲနေတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်တကယ်လက်တွေ့မှာတော့အဲ့လိုပြောင်းလဲတာတော့မဟုတ် ROS cpp ဒါမှမဟုတ် ROS python ဒါမှမဟုတ် launch file အနေနဲ့ဆင့်အသုံးပြုကြတာဖြစ်ပါတယ်အခု load နဲ့ dump လုပ်တာကိုဆက်လေ့လာကြည့်အောင် load နဲ့ dump လုပ်တာကတော့ parameter server ပေါ်မှာရှိတဲ့ dictionary တစ်ခုလုံး key နဲ့ value တွေအားလုံးအချက်လက်အားလုံးကိုအဲ့လိုဆွဲတင်တာဆွဲချတာဖြစ်ပါတယ်အခု dump ဆိုပြီးတော့ဆွဲချကြည့်အောင်နာမည်တစ်ခုပေးမယ် file name dump.yml ပေါ့အဲ့ဒါဆိုရင် dump.yml ကြာလာပါပြီ parameter server တစ်ခုလုံးပေါ်အချက်လက်တွေကို YAML format နဲ့ရရှိပြီဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ background တန်ဖိုးတွေရောကျန်တဲ့တခြား parameter တန်ဖိုးတွေရောရလာပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့ကောင်ဒီအကုန်လုံးကို parameter server ပေါ်ကိုပြန်တင်ပြီးလို့ရှိရင် load ဆိုတဲ့ command နဲ့ပြန်တင်ပြီးလို့ရပါတယ်ဒီ setting တွေကို parameter server ပေါ်ပြန်ပြီးတော့ load လုပ်ပြပါမယ်background တရားလို့ပြင်ကြည့်တယ်ကဲပြီးတဲ့အခါကျတော့ခုနdump လုပ်ထားတဲ့ YAML file ကိုပြန်ပြီးတော့ load လုပ်ကြည့်မယ် file name က dump.yml ပါ okay အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ parameter ကိုတစ်ချက်ပြန်ကြည့်အောင် get ဆိုပြီးတော့ခုန background ပဲပြန်ကြည့်10ပြန်ဖြစ်သွားပြီเนาะဒါခုနကျွန်တော် dump ချတာဒါတဲ YAML file ကတန်ဖိုး10ပေါ့เนาะအဲ့ကောင် server ပေါ်ပြန်ရောက်သွားပြီသူက high speed မဟုတ်ပင်မဲ့ဒီတာမန်ဒီ camera calibration တွေ robot နဲ့ပတ်သက်တဲ့ transform တွေเนาะပြီးတော့ motor PID တွေ robot model တွေအတွက်เนาะဟိုဟာတွေ transform တွေကိုသတ်မှတ်တဲ့နေရာမှာသူကအရန်အသုံးများပါတယ်parameter server ကို get လုပ်တာတွေရယူတာတွေ retrieve လုပ်တာတွေကိုပြပေးပါမယ်တအားကြီးမခက်ပါဘူး C++ သုံးပြီးတော့ node handle version အနေနဲ့သုံးပြပါမယ် node handle get parameter set parameter has parameter delete parameter search parameter စသဖြင့်ရေးလို့ရပါတယ် wiki မှာသွားကြည့်ပါနော်ဒါ set parameter ဆိုရင် main parameter hello there ဆို hello there ဆိုတဲ့တန်ဖိုးရောက်သွားပါလိမ့်မယ်နော်ဒါဆိုရင် parameter set ပါလိုချင်လို့ရှိရင်တော့ get parameter ဆို parameter name ရယ် value ထည့်ဖို့အတွက်ကြိုတင်တည်ဆောက်ထားတဲ့ string ရယ်ထည့်ပြီးလို့ရှိရင် value ထဲကို parameter တန်ဖိုးရောက်လာပါလိမ့်မယ်အောက်ကနေဘဲ version နဲ့သုံးမယ်ဆိုရင်တော့ ROS param set ဆိုပြီးတော့သုံးလို့ရပါတယ်ဒါကတော့ node handle version မဟုတ်ဘူးဘဲ version နဲ့အသုံးပြုတာပါ program ထဲမှာကြိုက်သလိုသုံးလို့ရပါတယ်အခု program ကိုစမ်းဖို့အတွက် ROS master ကို run လိုက်ပြီး ROS run ပြီးတော့ ROS run ဆိုပြီးတော့ parameter test ကိုစမ်းလိုက်တယ်အဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ parameter ကို list ထုတ်ချင် my param ဆိုတာကိုတွေ့ရပြီ your param လည်းတွေ့ပါပြီ
အခုဖန်တီးလိုက်တဲ့ခုနကဖန်တီးလိုက်တဲ့ parameter တွေပါသင်ခန်းစာကတော့အသိမများဘူးဒါပေမဲ့ဒီလေးသိချင် wiki မှာ ROS wiki မှာဖတ်လို့လည်းရပါတယ်ဒါပေမဲ့ ROS parameter ဆိုတာကနောက်ပိုင်းမှာအမတန်အသုံးများမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အခြေခံလောက်ကိုရှင်းပြထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်